Tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub xiab 15 ntawm peb lub hlis Hmoob. No yog peb hlob Paj Zeb Thoj nyob rau sab Pham Maus lub ntees na. Hnub no ces tag nws tsim txwv lawm kwv tij phooj ywg sawv daws, ib sim neej ces hnub zoo li no kiag lawm ces tsis muaj hnub yuav rov qab sib pom dua zaum tshiab lawm na kwv tij phooj ywg. Los yog hais tias tsis muaj hnub yuav tau sib tham dua ib lo lus tshiab lawm. Tham ces tsuas yog tias dab ntub npau suav lawm xwb kwv tij phooj ywg sawv daws. Hnub no yog hnub tsham sab ntawm nws na, tab tom khi nyuj khi twm pawg lug li no ces ib pliag saum no ces yuav txog caij txog nyoog los yog txog sij hawm ces yuav coj mus tsham sab lawm xwb. Nws lub vaj lub tsev tiag tiag thiab nws lub chaw nyob ib txwm ces yog nyob rau sab Pham Kheb Pham Maus ntawd. Tiam sis mas ntawm no ces cov tub ho tuaj ua tau tsev nyob rau sab Xam Vam los yog tias ntawm Khab Khais no lawm no ces kev nruam sim nws zaum no ces ho yog peb tuaj ua rau pem Khab Khais na. Ntawm no yog tus tub uas thav tus yau kawg nkaus ces yog lub tsev na. Ho tus yau kawg nkaus tus tub ntxawg lub ces lub tom no, lub tom no. Tab sis mas lub tsev tseem nqaim thiab, ho tsis ua rau hauv nws tsev ces ua rau ntawm tus tub nrab no lub tsev. Lawv pab kwv tij no yog plaub leeg no ces ob tug hlob ces tseem nyob rau sab Pham Kheb. Tab sis coj txiv tuaj tha rau pem no ces txiv tuaj kho pem no ces txiv ho xiam ces qhov twg los puav leej yog tub tag nrho ces muab tha rau ntawm tus tub nrab no lub tsev li no na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces tsom tau paub tau pom tias ib sim kwv tij nyob ces los yog ib sim neej nyob ces yus lub yim txwv los txog li no xwb na. Hais txog rau ntawm hlob Paj Zeb na yom, yim txwv los txog li no xwb. Dhau qhov no ces tsuas yog dab ntub npau suav, zoo caij zoo nyoog dab ntub npau suav sib ntsib lawm xwb. Tsis muaj ib lub sij hawm los yog ib lub caij nyoog twg es tseem yuav los zaum tsaws tau sib tham, los yog hais tias tseem yuav pom nws taug kev ruj ris qhov twg los ntsib yus tuav tes lawm na tsoom phooj ywg. Tsom peb tau paub tau pom li no xwb tias lub sij hawm ces yog zoo li no na kwv tij phooj ywg. Ntawm no yog teb chaws Khab Khais, Phoos Xab Vam na. No yog ob lub taub hau nyuj xov txiv dab na yom, lawv siv nag hmo lawm.